A nes i ddeitha fo, dwi'n mynd i chanu taxi o chdi, os ti'n gwybod do, ti eisiau mynd all the way Caergybi gynta, at least dropio fi off adra, ti'n gwybod do? 5 gora Gareth! Dwi'n siwr fel lot o pobl, da chi wedi gwneud rhestr o 5 hoff ceir chi. A dwi hefyd, a dyma 5 hoff car fi. Y 5 car gora Gareth. Rhif 5, Jeep. Y Jeep, a.k.a. Land Rover. Maen nhw'n interchangeable. Just car sturdy, boxy, mowr. Sy'n byd gwell. Fatha'r car oedd Action Man yn dreifio eich stalwm. Just car. Mae o bron fatha van, ond di ddim cweit y van chweith. Achos mae o clearly yn car. Achos di ddim efo'r storage capacity sa'ch di gael efo traditional transit van. Rhif 4, Monster Truck. Monster Truck. Oh, classic. Olwynion masif. Fatha mwy na ceir eraill. So ti'n gallu dreifio dros ceir. Oh, fatha, maen nhw fatha Jeeps mewn ffordd, cos eto, maen nhw bach yn boxy. Ond dwi'n licio'r boxy look na. Mae'n sort of vintage box look. Oh, Elli ddim really curo Monster Truck. Mae'n classic. Os ti'n stuck yn traffic, just dreifio dros y ceir eraill i gyd. Maen nhw wedi adeiladu, dim am functionality na'n bydd fel, ond just for destruction. Just i malu bob dim. A dyna pam dwi'n licio Monster Trucks. A sy'n byd gwell na Monster Truck. Rhif 3, 4-door, neu 5-door, neu hatchback. Dwi'n mynd rhywun siwr y gwaith rhwng 4-door a 5-door. Dwi'n meddwl bod nhw'n cyfri y boot fel un drws. Ond ia, just a classic car. Ydy ddim gael mwy classic na 4-door, neu 5-door, neu hatchback. Rhif 2, convertible. Convertible. Oh! Os ti eisiau edrych yn swank yn dreifio o gwmpas Caernarfon, elli ddim wneud y well na convertible. Y convertible, wrth gwrs, ydy ceir na sydd efo to sydd dod off. So, neu, diolch yn dod off go wir. Diolch yn fatha, ti'n pwysau bwtwm, mae'r to ffli off. Ond ti'n gallu peelio'r to yn ôl, fatha banana neu rhywbeth. Dwi'n bit o bananas. Ond, ia, so ti'n eistedd ar gwynt yn dy wallt, a dy wyneb. Dwi'n bod chdi parachutio. No, mae'n lyflu. Rhif 1, car James Bond. Car James Bond. Mae'n gallu gwneud bob dim. Mae yna missiles ar efo. Mae'n dropio fatha bombs off y cefn a spikes a bethau. So os ti stuck yn traffic, ti'n gallu just chwthu'r car o flaen chdi fyny. Maen nhw'n fflio. Maen nhw'n remote control. Maen nhw'n troi'n submarine. Literally, wbeth ti'n gallu meddwl amdan beth y car yma gallu neud o James Bond. Dwi'n siŵr oedd James Bond efo air conditioning yn car fo cyn neb arall. So, ia, car James Bond o unrhyw era. So, di rotio brand, di rotio James Bond, Timothy Dalton er engrhaifft. Pwy bynnag ydi dy Bond di, mae car o'n mynd i fod yn superb. A dyna pam, hoff car fi ydi car James Bond. Diolch am gwrando, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r list yma. Cofiwch clicio like and subscribe. Diolch yn fawr, a am y tro, ta-ra. Ti'n gwybod beth dwi'n licio am y tro, ta-ra? Dwi'n meddwl allan eisiau hwnna fatha catchphrase, just i sign off ar diwedd fideos.